Morning, dear friends, song haini hai lamsok pira ani channel o. Tini hinkhe ri rasunani bagwi dowi mamwi song tongo. Tini khe ri rasunai hinkhe tei kaisa design, design kwtal swngnai tini. Tini swngda mano chesta khainai, swngda mano maya abo to saimaya, tai hapasa tongkho ri rasujaknai, hinkhe tabuk tam khai tongnai di ang. Hinkhe norok channel o kwtal wngkha, please subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi, hinkhe tabuk hinkhe tam khai tongnai di ang iko. Bui songmani phunukgano do. Iko motor bai alu song tongo. Hingke tabuk hingka hingke ang bwtwi risinai oro, mane obo rugui tongo ta motor, hingke tabuk motor risinai. Obo babu songmani pore se mai chaui chagwi rasunani tai iko. Hingke nugui mankha na norok ang mamui song tongo, hingka hingke mui to mungwi songjak lai pata, lai pata mungsa songjak. Hingke tabuk hingka hingke ang iko motor rugui tongmani khichorwi ri rwkha. Hingke phungni mai chabai khe se. Cooker o hwnkhe alu rugo do, alu rugui motor ah jaga rwkha hwnkhe pura gelai thangbai dal hai khe, aboni bagwi ang motor hwnkhe alada khe rugo ta. Khe moso hwnkhe ang omo hai khe botok botok khe jui chajago. Hwnkhe tabuk ri ranani bagwi dojak, ani buko mui to mamui to mun baikha tabuk, noita tam tongkha ang haiphano doi bachaya bwla. Hwnkhe nukmankha na norok, hwnkhe tabuk tei kaisa design kwtal khwnaba, tini to swngwi da mano maya saimaliya, tobo chesta khainai phunuknani, tobo tini o video to phunuknai, next video o phunuknai, hwnkhe tini khe bo design o phunuknai, eko mane bo design swngnai thumbnail o kisa ri rwani design belai khe naithok abo, norok nugui manai. Hwnkhe norok kwtal kwtal video, kwtal kwtal mane kwtal kwtal collection naina muchungkha hwnkhe ani channel o support khai tonwi rwdi, hwnkhe se norok kwtal kwtal nugui manai kwtal video phaikha hwnkhe, hwnkhe nugui mankha na ang mui song tongmani, hwnkhe tailam sudo phiyokjakya ang kwchango hwnwi, hwnkhe tabuk khe phiyogwi ri rwkha iko mui song tongo motor obo twi hwnkhe ani bwsarok belai khe thokjago, hwnkha hwnkhe miya ang bazar thangliya ri tak tongwi, hwnkha hwnkhe aboni bagwi obono songwi rwkha tei je nogo tongmani obono. Munkha tabuk bwsa, bwsa okra bo college o thana tini. Hwnkhe aboni bagwi mai chanani bagwi ready tabuk chwng. Hwnkhe bobono rasunai nokno ang phunukgano do. Iko bo rasunai. Bini subui yakui phunukgano ang norokno iko kwrwi kha bisi. Obo to bara bwla, bara jat. Hwnkhe kwswk kwrwi khe yang haparo hoka hai khe obo wswng kha tei khwkswi obo simsi taknani tong sio iko bo. Omo takha hinkhe no suinai le mani ta swngmiya. Ang ta takduk bara kha khairi si dono se omo hai wngkha thango do, omo simi se tangna tong sio. Khwkswi, mane tamo hwnai abo khwkswi ni hwnna kwlaina bwle. Abo omo simi tangna tong sio ta hwnkha hinkhe. Malainai norok bai nai tongdi. Iko tabuk hinkhe ang ranani bagwi tini hinkhe rasinai do bono doi tagwi tongo ta. Hwnkha hinkhe norok nugui mankha na bo boni bwsakno rana naitong. Bo boni bwsakno rana naitong. Nugui mankha na norok. Hwnkhe tabuk khe ranani bagwi doijak tongo na, logoni logoi thangjago kha, hwnkha hinkhe ba ayang gana bai sumani haini hai logokha hinkhe ba phapwi kolok kolok jaonai. Nugui mankha na tini do chino obo ang tini uansukmani do obo rasuk ang khe swngnani hinwi amse swngwi maliya, amse swngwi se maliya hwnkha ba tai tamo khaisina cha hwnkhe tabuk hwnkha hinkhe naldui tongo ang, naldu banduk tongo norok. Dului tongo, hwnkhe wasino nal dul paiwi taisa malai phichilai norok bai dului paigena. Tei ko paikha, tabuk kha rasinai kha. Hwnkha hinkhe obo paimani pore tei kaisa tongkho khwna swngnai, hinkhe aboni pore hwnkha hinkhe ang hai borok kobor tai kwrwngya do. Oi mona, o rignai malik ni number save khaina rwjakya dala. Hwnkha hinkhe ba tabuk video rwkhe bo comment khaikhe chwng sinai. Haiphano bono ang kaisa, borok ano rang kwlangjak tongo do. A rang rwmani number o se rwtugwi message ma khaisio, WhatsApp twi ma rohorjio. Ta bo da boya abo confirm kwrwikhe do. Haiphano mane a account o rang rwmani hinkhe abo bini logi ni no wngkha na. Hinkhe a je bini do contact khaikhe ta na bo ko paikha hinwi rohorkha hwnkha hinkhe borok khwna na phaidi hinwi sala sakha hinkhe borok no hinwi ang confirm wngkha ta mane haino ulo manse rohor do ang. Asta borok suang ja ang mane borok 10 tarik phai, obo 10 tarik rohorno kok bwla hinkhe 10 tarik o phaikha hwnkha hinkhe borok haino khus khaino hinwi se number save khaitiya hwnkha ba tabuk khe rasi paikha hinkhe ba suang da patikha asta borok siya se ang asta siya. Hinkhe amse ta khe mane rohorna muchung twi mani ta malik no ta khe rohorna muchung twi mani se. Number tusuka, tusa tini number tumang dipsa kakha bokhorok mihim suka bong number tumang, tumang dipsa. Olo khe Google Pay o thangwi se bongni number naiwi se aro se ma kusi mane je rang rwmani je borok je ano pay khaimani. A number nawi se contact ma khaisu. Contact to khaiya ang message simi khaikha hinkhe borok no saimankha 10 tarikh ni kok si tongmani hinwi swi hinkhe man tar mani no borok no wngkha ta. Khe nugwi mankha norok tini ang bobono rasu, hwnkhe norok teibo kwrwngwi tongdi, kwtal wng tongkha hinkhe ani channel no join khairi baidi, tamni hwnmale kwtal kwtal video sok paikha hinkhe norokni ro thana nangano, mane norok design kwtal rok naina muchungkha hinkhe ani channel o nugwi manai, ani channel o mane mane ang design kwtal karnani chesta khaio ta, aboni bagwi norok kwtal wng tongkha please ani channel no share, comment tai like khaibaidi tai subscribe bo khainani ta pokbaidi. Hwnkha hinkhe ang tabuk khe rai paikha, norok nugwi mankha na bwswk khe lete pete wngri takha hinkhe tini hwnkha hinkhe iko rasui paikha bini bwsak. Abo to part part sai manglak nokno ang thepai bo phunuknai iko bini bwsak. Ai bini gana ta hwnkhe tabuk boi phunuknai ta nokno boi swkang nai paio do ang jephuru phano biyang soman biyang soman ya hinwi hwnkhe aboni pore se ang sup ta. Khe supmani khe nokno ang share khailiya, boi phunuk paigra nokno bom hai wngkha. Hwnkha hinkhe tabuk khe ang boi tongo. Nugwi mankha na norok ang boi tongo, biyango mane jephuru phano ri to kisa khaksa kisa kokoi hingde bangkhe biyango kisa mane biyango kolok biyango bara abo nai thepana nango ta hwnkha hinkhe emne khe ang to subui mangno rohoro hwnkhe obo bo ang subui no rohornai ani machine hamtaiya sili rok bisi chathaiya haiphano ang subui no rohornai miliya ang hinya se olo khe yang bai yang rai sipkha hinkhe part miliya ang thango aboni bagwi ang besir bak iko obo masa jalogwi tongo do rignai saka saka mangnai bo bini joto video no bo ma tongnai rignai saka saka ang ma tongnai bo. Chwng video khai tongmani se bo khe jalogwi tongo phatar thanani, rignai saka se bachajak bo naidi. Hinkhe haiphano ang norok bini achukjak rok hinwi ta uansukdi, ang bono suya kwi rohornai takmani moila wng tongo. Hwnkha hinkhe suya kwi rohornai nugwi mankha na norok, obo ang khe belai khe naithokjak kha camera o, hinkhe ani camera hamtaiya bwla, hinkhe aswk srai srai khe kaya, hinkhe ayang baithango hinkhe belai khe naithoka. Belai khe naithokjak kha ang bo, hwnkha hinkhe ani bwsai video khai tongla hinkhe ani bwsano jalogwi tongo ta bo phataro rohordi hinwi jalogwi tongo ani o kutubo. Bising bising am hai wng tongo ta chwng video khailaimani bising bising. Hwnkha hinkhe omo khe tini rasuka hinkhe khwna khe tei kaisa swngnai khwnani abo hinkhe belai khe naithoknai abo, ang bwsak swkang swngranai bwsak swngmani pore tani jano hinkhe gana swngnai. Hinkhe abo bo din phai tongkha jora phai tongkha rohornani aboni bagwi abo. Hinkhe ang bagwi se ma tak sinai abo ani yang ago swngwi akoi tagwi design khai ri rohornai hinkhe baino se ma rohor sinai abo ang. Tamni hwnmale abo jora phai tongkha Kalbari ni. Hwnkha hinkhe mano mano maliya aboni bagwi kwnwi no swng sinai ek logi hinwi tongkha ta ang mane. Tini swngkha khwna kaisa swngani tei soni kaisa swngnani hinwi tongkha ta khwna khe bwsak swngnai tei soni hinkhe gana swngnai hinwi tongkha ta aboni bagwi abo February maso no se bini Kalibari hwnkha hinkhe aboni bagwi jora phai tongkha aboni bagwi abono bo iko naisidi bo se kebeng kebeng iko naisidi. Iko sai tongo. Abo ani bwsa camera khai tongmani abono jalogwi tongo iba bachaui saui. Nugwi mankha norok ani kutuno bwswk khe jalok. Hinkhe ang bono bui rwkha phungsa kondi hinwi aro. Nukliya kaham khe iko ayango. Khe haino jala rwmani chwng video khaimani se bo jala rwi tongo hwnkha hinkhe ba nugwi mankha norok bo hai design obo yasa alka yasa alka mane. Mane khaksa digi, mane duro digi no kanwi manai jat hinwi sao ta borok abo, mane yango bwchang bwkhakno alada, yang bwkhak ye duro digi no kanwi manai jat khe rwdi bai hinwi sao, hwnkha ba ang duro digi no kanwi manai jat khe rwkha, mane borok je design samani same to same kheno rwkha. Hinkhe kuphur wngkha tei jephuru phano mane sijakya hai wng tong mala bwthai rwmani ekdom kubung bwthai phano sijakya hai wngo ta kuphur, hinkhe kuphur tei ekta chwrajakya diba hwnkha hinkhe. Aboni bagwi om hai wngo ta. Hwnkha hinkhe nugwi manai norok next video o tem design tubo ang, next video o tubui tongo tei kaisa design kwtal. Abo belai khe naithok viral wng tongo tabuk. Khe norok nugwi manai haiphano amokha kuphur bai ba. Iko paikha, ang subui paikha, supani nokno video phunukliya do. Supani video phunukliya hwnkhe ang tabuk aswkno subui paiwi nokno khai phunukha ta iko video. Khe bo iko jalok tongphaio kha ang iko video edit khai tongma jaga. Jalok tongphaio kha iko hinkhe tabuk ang kisa kanwi phunuknai nok anti o phaijak kha ang kisa kanwi phunuknai bo mwtwi wngkha. Hinkhe bai iko kisa kanwi phunukha ang rignai khe kotor no wngkha, hwnkha hinkhe nugwi mankha norok. Hinkhe tabuk khe ang susinai bono kanwi phunukha kisa hinkhe uya sini swkang, mane suya sini swkang kanwi phunukha kisisa. Nugwi mankha norok paikha complete wngkha, kaisa paikha hinkhe ang bo srwng srwng hai ma tongo, tongkho tobo se tai kangnwi tongkho, hinkhe tai kangnwi to kaisa to bwthai kecheng, tai kaisa hinkhe to bwthai kubung. Hinkhe nugwi mankha norok. Tei iko nugwi mankha tabuk hwnkhe sunani bagwi ang haino obo haino bolwi phunugo ang. Obo bo Kalibarini bagwi bwla hwnkha hinkhe buini rignai rokno aswk kanya ta haino bolwi phunugo suya sini swkang. Hwnkhe nugwi mankha norok bwswk lete pete ang. Samung khai pai pai khe hinkhe nugwi mankha na tabuk khe eko sui ri rikha ang. Suka hinkhe amswk khe naithoka phataro bwla tabuk khe phatarni video wng thangkha sujak kisi hinkhe naithogwi tongo do hinkhe eko nugwi mankha norok sujak tabuk hinkhe. Belai khe naithoka mwnai nwng ani video naithok hinkhe contact khaidi malik ni number malik original ni number pogwi thaka aboni bagwi phone malik. Mane rignai malik ta ang aswk swang borok se rignai malik. Jotono hambai taisa norok bai next video malainani chesta khainai nai tongdi kwrwngwi tongdi jotono no hambai naimani bagwi. Nugwi mankha norok. Takha sui akui, mane mati mutu kari rokha ta subui akui, sui akui, mati ekoi kori rokha ta. Bye bye, jotono no hambai.